Brenda bach, nath Maia gymryd mantes na ti? Na dda. O nag o ti moyn i chi sannu fi? Sa'n gwybod. Beth ti'n feddwl? So ti'n gwybod? Mi bach yn confused, mam. Beth ti beth nawr? Ffordd fi'n twmlo. Wel, o'n i'n meddwl bod beth yn iawn rhwng to ti a DJ. Mae popeth yn iawn rhwng fi a DJ. Bo chi'n treol am fa fi? Wi'n gwybod, mam. Wel, ti dal am oen bod dagau? O, dw. Wi dal yn caru DJ. Wel, na fi, di camgymeriad oedd hyn. Camgymeriad neu ddim digwydd to. Gwyll anghofio popeth amdano fe. So fe mor rwydd yn ni? O, di ma fe. Wi'n lico Maia, mam. Fel ffrind? Yn fwy na ffrind. Ond dyndon i ti wastod i lico. Hi sydd wedi llygru dy feddwl di. I fe'r ffaith bod fi wedi cysannu rhywun arall sy'n dyfecso di, neu'r ffaith bod fi wedi cysannu menyw. Mae'r holl beth yn ymecso i a gweud y gwir. Mae dy ti ormod o amser y dyddwylo. Dylai ti gael babi anghofi am bethau fel un. Wel, beth ti'n meddwl pethau fel un? Wel, mae pobl di mynd lotri arbrofol. Dylai ni iwso ti'n bach o hyn yn reoleth. O, dwi wedi cwmpo nôl i'r canol oesoedd neu beth? Y cwbl sir, iod i ddefecso di yw ffordd mae popeth yn disgwyl ynddo fe. A os nad yw pethau'n ffito mewn i dy ffordd di, wedyn mae rai bod nhw'n wrong. Sdim ots dy ti os oedd dy blant di'n hapus neu bido. Ond mae popeth yn disgwyl yn barchus i bawb arall ynddo fe. Na fi hwnna bach. Wyd i'n neud e. Wyd i jyst moyn trial deall, Sioned. Wyd ddim yn deall yn un an, mam. Wyd ddim yn disgwyl fydden ni'n lygo mai ar ffordd ma. A fe hwn oedd y tro cynta i chi gysannu? Wyn ni, chi'n cael y ffer, da? Na, gen i ddim yn cael y ffer. Dwi e ddim fel la. Siwr wyt ti'n mynd i esbonio hyn ddo DJ? Wi ddim yn mynd i esbonio hyn o'r DJ. O, mae hawl dag ei gael gwybod os oes problem. Dos dim problem. Please, para gweitha fe. Na fi ddim. Ar yr aml bod ti ddim yn gweld hi to. OK. Wi'n i feddwl e, Sioned, neu fyddai'n gweitho DJ. OK, wedes i mam. Ac os i ti o ddifri am dy ddyfodol, da DJ, a dechrau teulu dag e, mae rhaid ti anghofio bod ti Maia. Na ni da. Haia. O'n i just moyn checo bod ti'n okay ar ôl ddo. Have you spoken to your mum? Pa'i becson byddi hi. Wedyth chi ddim gair wrth neb. Ti'n siŵr? Y peth diwetha. Fydd hi moyn y bod pobl yn ffind o mas bod hi'n merch hi wedi cysannu menyw arall. Oh. Look, we kissed. It's the second time it's happened. Yeah, wing about. What does it mean? Ti'n siŵr? Na, well, fi fyn. Sioned. Haia, popeth yn iawn? Grynda DJ, i ti a Sioned i bod yn cael problemau? Nagyn, i fi wedi gweud rhywbeth? Wel, ta beth sy'n mynd mlaen rhwngto chi, mae rhaid ti sorto fe, nawr. Os ddim i ddim yn mlaen? Chi wedi bod yn cwmpo mas? Ni'n iawn, gyda, pam ti'n gofyn? Achos, wi'n gwybod am ffaith bod pethau ddim yn iawn rhwngto chi, a mae rhaid ti'n neud rhywbeth amdano fe. Wel, sa'n gwybod beth i weithio ti, Aileen? Os na gyd ti'n garcus, ti'n mynd i cholli di. Beth ti'n feddwl? Ei, gyda, ti'n fili jyst gweir rhywbeth fel na gadael?
ddales i hi'n gysannu rwy'n. Beth? Maia, y lesbian. O, gyda, ti wedi cael ddiall o ffrindiau nhw? Ma, weles i nhw dan llyged yn unan.